بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай Ибн Къаййима дан къетам болчунах الداء والدواء аьлла долу жайн доьшуш дара, лазар, цуьнан дарба аьлла долу. Вай тӀаьхьа жайн доьшучу хенахь вай дуьйцуш дара стагана хьаьтташ долу къинош, цунна оцу къинош деш долу зе. Цул тӀаьхьа доьшу вай, Ибн Къаййимас баха: وقال العمري الزاهد, ал-Ӏумари аз-Захид бохуш волу гӀараваьлла волу цхьа дешан стаг ву, Ӏабид волуш дешан стаг волу. Цо аьлла баха: إن من غفلتك عن نفسك وإعراضك عن الله. Хьо хьайн дегӀан хьокъехь хьо гӀопал хилахь, وإعراضك عن الله, Делах хьо дӀавирзина хилахь, цунах хьуна хӀун хир ду? أن ترى ما يسخط الله فتتجاوزه. Хьуна гича, АллахӀ оьгӀазвохуш долу хӀума хьайна гича, хьо цунна тӀехволуш. ТӀехвер ву хьо баха. ولا تأمر فيه ولا تنهى. И Дела оьгӀазвохуш долу и хӀума гича, цхьа хӀума де эр дац ахь цигахь, я ма де эр дац ахь, де, я ма де хӀума эр дац ахь. ХӀунда ца олуш ду ахь иза? خوفا ممن لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا. Шена дан вон а, дика а доцуш волчунах кхоьруш, адамех кхоьруш бохург ду цуьнан иза. وقال, иштта цо элира баха: من ترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Нагахь санна цхьаммо диканиг де алар, вониг ма де алар цо Ӏаддитахь, مخافة من المخلوقين, Делан халкъах кхера а велла, نزعت منه الطاعة, цунна цхьа муьтӀахь хир вац. Нах шена муьтӀахь хилар оцу стагана АллахӀа цунна дӀаоьцур ду баха. ولو أمر ولده أو بعض مواليه لاستخف بحقه. Цо шен доьзалга я шен хьадалла долчу кертахь гӀуллакх деш волу, цунна цо цхьаъ де аьлла цо амр дича, цунна атта хетар ма варий баха. Иштта имам Ахьмада шен Муснад чохь дийцина боху Ибн Къаййимас. Къайс ибн Аби Хьазимигара ду хӀара, цо шена хезара Абу Бакр Сиддикъас олуш. Абу Бакр Сиддикъас, радияллаху Ӏанху, аьллера боху: يا أيها الناس, аьлла, хӀай нах, аьлла, إنكم تتلون هذه الآية وإنكم تضعونها على غير موضعها. ХӀай нах, хӀара аят шу доьшуш ду, амма иза дилла дезачу дуьллуш дац аса ши аят баха. АллахӀан дош: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, عليكم أنفسكم, шу шайн догӀмашка ховш хилалаш, терго елаш шайн догӀмашка, لا يضركم من ضل إذا اهتديتم, шун цхьаммо зе дийр дац шуна, шу нислахь. Аса тӀехула аят кхаьчча, хьаьжча, цигахь гуш хӀума дац кхин. Шун цхьаммо зе дийр дац шуна, шу нисделча хьан аьлла. Наха иштта кхеташ хилла цунах. Амма Абу Бакр Сиддикъас, радияллаху Ӏанху, аьлла: аша иза шу нийса, шу кхетам нийса бац. وإني سمعت رسول الله, суна хаза ма хезна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يقول, олуш: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه. Нах шайна цхьа зуламхо гича, и цара саца ца вахь, وفي لفظ, кхечу риваятехь: إذا رأوا المنكر فلم يغيروه, мегаш доцуш долу хӀума цхьаммо лелош шайна гича, цара иза нис ца дахь, يوشك أن يعمهم الله بعقاب من عنده. Герга ю-кх зама АллахӀа массо а цу халкъана Ӏазап, бекхам бийр болу зама. Абу Бакр Сиддикъ муха хаьттина цунах? Диканиг де алар, вониг ма де алар важиб хилар ду боху хаьттина иза оцу аятах. Шу диканиг де олуш мел ду, вониг ма де олуш мел ду, шуна АллахӀа, шуна цхьа хӀума зе хир дац шуна боху ду иза. Амма аша диканиг де, вониг ма де ца олий, тӀаккха шуна зе хир ду шуна боху ду иза. وذكر الأوزاعي, АвзаӀис дийцина, Яхья ибн Касиригара, цо Абу Саламатигара, цо Абу ХӀурайратигара, радияллаху Ӏанху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «إذا خفيت الخطيئة لم تضر إلا صاحبها». Хьарчаш долу къа, иза къайлахь цо хьарчаш ду иза, цо зе дийр дац и къа хьарчаш волчунна бен. «وإذا ظهرت فلم تغير», нагахь санна и гӀардалахь и къа. «فلم تغير», и цхьаммо нис а ца дахь, «ضرت العامة», массо а нахана зе до цо аьлла. Иштта имам Ахьмада дийцина Ӏумар ибн ал-ХаттӀабигара ду аьлла, радияллаху Ӏанху: «توشك القرى أن تخرب وهي عامرة». Герга ю-кх зама, ярташ чохь юьззина йолушехь нахах, юьззина йолушехь уьш йоха а йоьхна, ястийла хан герга ю-кх аьлла. Къийла цунна кӀел хилира бах: «وكيف تخرب وهي عامرة», муха йоха а йоьхна ясталур ю уьш, юьззина йолушехь аьлла. قال, цо элира бах: «إذا علا فجارها أبرارها». Оцу юьртахь Ӏаш болу нах, Ӏеса болу нах, уьш толахь церан дика нахана тӀехула, дика нахал тӀехь. Церан вон наха цара толам баккхахь шайн дика болчу нахана тӀехь. «وساد القبيلة منافقوها». Тайпана хьалхаваьлларг мунафикъ хилахь. Царах мунепикъ верг иза хьалхаваьлла цунах эла а хилахь, и юьрташ ястийла, йоха а йоьхна ястийла герга ду аьлла. Иштта ал-АвзаӀичо дийцина Хьасан ибн ӀатӀийгара, цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарегара ду аьлла, цо дийцар бах. Пайхамарс элар бах: «سيظهر, صلى الله عليه وسلم, شرار أمتي على خيارها». Сан умматехь болу вон наха, уьш тӀехула хир ма бу дикачу нахана. Уьш царна тӀехула хир бу уьш бах. «حتى يستخفي المؤمن فيه». Бусалба стаг, муъмин стаг царна юкъахь лечкъаш лела а лелаш. Ша муъмин вуй, ша хаийта а ца ваьхьаш лелалц, иштта зама йогӀур ю боху. «كما يستخفي المنافق فينا اليوم». Тахана вайна юкъахь мунафикъ стаг муха лечкъа, гуш ца вала гӀерташ. Иштта цу заман чохь бусалба стаг лелар ву боху, оцу вочу нахана ша ца вовзийта гӀерташ. Шен Ӏакъидат къайладаьхьна, шен дин къайладаьхьна боху ду иза. وذكر ابن أبي دنيا, Ибн Аби Дуняс хьахийна Ибн Ӏаббасигара хьадис, цо пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду аьлла: «يأتي زمان يذوب فيه قلب المؤمن كما يذوب الملح في الماء». Цхьа зама йогӀур ю-кх, бусалба стеган дог дешар ма ду, хи чохь туьха ма дашшара. قيل, элар бах цхьаммо: «مم ذاك يا رسول الله, хӀун бахьана долуш хир ду и, хӀай Делан элча?» قال, цо элар бах: «فيما يرى من المنكر لا يستطيع تغييره». Мегаш доцуш долу хӀуманаш дукха шена гуш, и хийца шен ницкъ боцуш. Хьо Ӏеса нахана юкъахь Ӏаш хилча, керста нахана юкъахь Ӏаш болчу нахана уьш дика кхетар бу, ийман латта ма ца лаьтта, массо а хьагуш дерг хьарам хилча, хезаш дерг хьарам хилча, массо а метте хьарам хилча, хӀун дина лаьттар ду? Цундела ма аьлли пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني بريء ممن أقام بين ظهراني المشركين». Со гена ма ву керста нахана, мушрик нахана юкъахь, цу юкъахь Ӏаш волчунах аьлла. Цундела керста нахана юкъахь Ӏан ма гуш ма дац, хьарам ма ду. ХӀунда ду иза? Хьо хьан динах уккхул Ӏеса хӀуманаш хьо гуш, хьан дин шен меттахь лаьттар ду, хьан ийман шен меттахь лаьттар ду боху бакъ дац. Иштта имам Ахьмада дийцина Джариригара хезна ду шена аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элар аьлла: «ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي». Цхьа а къам ма дац, оцу къоман юкъахь къинош хьаьрчуш долуш, «هم أعز وأكثر ممن يعمله», оцу къоман юкъахь уьш и къинош хьаьрчучарел дика болу нах дукха а болуш, чӀогӀа а болушшехь, тӀаккха царна юкъахь цхьана къоман къинош хьаьрчо ма дац, «لم يغيروه», и цара хийца а ца хуьйцуш иза. Цхьана къоман юкъахь цхьацца болу нахана къинош хьаьрчо ма дац, и къинош хьаьрчуш болу нах кӀезиг болушшехь, дика нах дукхох болушшехь, «لم يغيروه», тӀаккха цара иза, и хьаьрчуш долу, мегаш доцуш долу хӀума цара нис ца диний, тӀаккха хӀун хир ду царна? إلا عمهم الله بعقاب. АллахӀа царна бекхам беш бен хир ма дац боху. Иштта имам Бухаричо дийцина Усама ибн Зайдигара, цо элира, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезара шена аьлла: يجاء بالرجل يوم القيامة. Къематдийнахь цхьа къонах хьавалор ву цхьа стаг. فيلقى في النار, цӀерга кхуссур ву, فتندلق أقتابه في النار. Кийрара чуьйраш охьайийцалур ю цунна цӀерга боху. فيدور كما يدور الحمار برحاه. ТӀаккха цӀергахьа иштта хьийзар ву боху иза. И чуьйраш царна дӀа а тасса, цхьа меттахь хьийзаш хилча муха хир бара? Вир дуй, виран царний, гӀу чуьра хи доккхучу хенахь, я хьера йолчу меттехь, иштта гондахьа вир дӀа а дожий, цунга хьийза, хьийза, ма хьийза, цо тӀулгаш вовшах хьокхий, цунах хьера, цо кӀадала мукъа откъа, иштта хи хьаладоккхучу меттехь а хуьлу тайп-тайпана. Иштта цхьа метта дӀадугӀу дийнахь сарралц хьийза и вир. Иштта хьийзар ву боху иза цӀергахь. فيجتمع عليه أهل النار. ЖожагӀатан охӀло тӀегуллур бу цунна. فيقولون, цара эр ду: أي فلان, хӀай хьенех, аьлла. ما شأنك, хӀун ду хьуна хилларг? ألست كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر, хьо вацара дуьнен чохь вай долчу хенахь, тхоьга диканиг де олуш, тхоьга вониг ма де олуш вацара хьо? قال: بلى ومع ورشة، إني كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه. Шуьга диканиг де олура ас, амма айса ца дора ас. وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Шуьга вониг ма де олура ас, амма айса ма дора ас, аьлла. Иза диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла, Ӏаддитар доккха ду, АллахӀа къоман Ӏазап деш. Иштта диканиг де олуш, вониг ма де олуш, цул тӀаьхьа хьайха Ӏилманца Ӏамал ца яр, иза а ду доккха. Иштта имам Ахьмада дийцина Малик ибн Динаригара ду иза, цо элира боху: كان حبر من أحبار بني إسرائيل. Оцу жуьгташна юкъахь цхьа Ӏелам стаг вара боху церан. يغشى منزله الرجال والنساء. Стегарий а, зудий а и волчу чубогӀура боху. فيعظهم ويذكرهم بأيام الله. Цо царна хьехам бора хьалхил АллахӀ, хьалхил умматашна, хьалхил долу умматаш дуй, церан хьокъехь АллахӀа царна дина долу Ӏазап, церан хилла долу, цара лелийна долу хӀуманаш а дуьйцура цо боху. فرأى بعض بنيه يوما, цхьана дийнахь цунна шен доьзалхошех, шен берашех цхьаъ гира цунна, يغمز النساء, зударшна куьйгаш Ӏуьттуш гира цунна боху. فقال, цо элира: مهلا يا بني، مهلا يا بني, аьлла. Меллаша хилахь, хӀай сан кӀант, меллаша хилахь, аьлла хилла боху цо. И къа цхьа кӀезиг хеттара цунна. Вай окху зударшна куьйгаш Ӏуьттуш хилча, эккха дов тоеш, човхавеш, эккхавеш кӀанта, меллаша хила, меллаша хила, аьлла хилла боху цо. فسقط من سريره, шен майги тӀера охьавуьйжира боху, فانقطع نخاعه. Букъ кагбелла, букъ чуьра тӀум хедара цунна боху. وأسقطت امرأته, иштта зуда охьаюьйжира цунна боху. وقتل بنوه, цуьнан доьзалш а байара боху. فأوحى الله إلى نبيهم, тӀаккха АллахӀа вахьйу дира боху оцу жуьгташна юкъа вахана волу оцу пайхамарга: أن أخبر فلانا الحبر, оцу хьенехе дӀадийца ахь, цунна дийца ахь: أني لا أخرج من صلبك صديقا أبدا. Хьан тӀаьхьенах, хьан букъ чуьра ша цхьа а, хьан букъ чуьра, доьзал букъ чуьра хьаболуш бу-кх, букъ чуьра и дегӀа хьадолуш долу хи, букъ чуьра хьаладолуш ду-кх иза, доьзал хуьлуш долу хи. Хьан тӀаьхьенах ша дика стаг, бакълуьйш волу стаг, дика Ӏамал еш волу стаг волуьйтур ма вац хьуна ша цкъа а аьлла. ما كان غضبك لي إلا أن قلت. Хьо суна оьгӀаз ма ца вахара, ахь оьгӀаз вахча, сан хьокъехь, сан дуьхьа оьгӀаз вахар хӀун дара ахь динарг? مهلا يا بني, меллаша хила, хӀай сан кӀант, алар бен, иза дара-кх хьан. Суна Ӏеса хуьлуш хилча, сан дуьхьа оьгӀаз вахар иза дара-кх хьан аьлла. Иштта имам Ахьмада дийцина, Ӏабдуллах ибн МасӀудигара ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: إياكم ومحقرات الذنوب. Шу ларлуш хилалаш кегий долу къиношех. فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه. И кегий къинош стаго и хьаьрчуш хилча, вовшах кхетуш, и хӀаллаквал, юха хӀаллакво цаьрий. وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لهن مثلا. Лекха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, оцу кегий хьаьрчуш долу къиношна масал далийнера: كمثل قوم نزلوا أرض فلاة. Цхьа къам, масалан, цхьа гӀум-аренехь уьш сойцина хилча, فحضر صنيع القوم, яан хан тӀееана хилча царна. فجعل الرجل ينطلق فيجيء بالعود والرجل يجيء بالعود. Цхьа стаг дӀавоьдуш дечиг дахьаш, важа дӀавоьдуш дечиг дахьаш, гӀаж яхьаш, иштта и болх бан бобелча шайн цӀа лато. حتى جمعوا سوادا وأججوا نارا. Уьш дуккха дечигаш вовшахкхетта. Цхьа барз цунах тӀаьхьа цӀе хьалаттийча цара муха хир дара? وأنضجوا ما قذفوا فيها. ТӀаккха цӀа кхоьссина хӀума етташ. Иштта зе доккху. Иштта ду-кх масал кегий хьаьрчаш долу къинош. Иштта Сахьихь Бухари чохь имам Бухарис дийцина Анас ибн Маликера ду хӀара, цо элира аьлла: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر. Аша, Анас ибн Маликс дуьйцуш ду, сахьаба ву-кх, шен табиӀинашка дуьйцуш ву иза. Аша Ӏамалш ма йо, шуна хета и Ӏамалш, чо буй чо, цул а юьту хета шуна, кӀезиг хета шуна бохург ду иза. إن كنا لنعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. Амма тхуна пайхамар заман чохь, тхуна хӀун хетара, стаг хӀаллаквеш, дакъаза воккхуш даккхий къинош хетара тхуна и къинош боху. Иштта Бухари, Муслим чохь деана ду, Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت. АллахӀа цхьа зудчунна Ӏазап ма дина цицка хьокъехь. Цо чудоьллина хилла-кх и цицка даллалц. فدخلت النار, жоьжахате яхара иза. لا هي أطعمتها ولا سقتها, ша цунна хи юург ца елира цо, ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. Ша цунна хи юург ца елира цунна, иштта ша дӀа а ца хийцара цо, латта тӀехь йолу са долу хӀуманаш, яаш лелаш, лах дахка биъна хӀума ю и цо. Я а ца йитара цо, я ца дитара цо и цицка боху. Иштта Хьулля олуш долу жайна ду Абу НуӀаймас, цу чохь цо дийцина ду Хьузайфатигара, цуьнга аьлла хиллера аьлла. في يوم واحد ترك بنو إسرائيل دينهم аьлла. Жуьгташа цхьана дийнахь дитар шайн дин аьлла хаьттина хиллера Хьузайфига. Хьузайфас аьлла хиллера: قال لا, де ца дитара аьлла. ولكنهم كانوا إذا أمروا بشيء تركوه. Цара Дала шайга цхьа хӀума де аьлла, шайга амар дича, и дан ца дора цара. وإذا نهوا عن شيء ركبوه. Дала ма де цхьа хӀума аьлча, и ма де аьлларг дора цара. حتى انسلخوا من دينهم, шайн дин чуьра арабевлира уьш, كما ينسلخ الرجل من قميصه. Стага шен куча чуьра ара ма-валлара. Иштта шайн дин чуьра бовлаш арабевлира уьш. ومن هنا قال بعض السلف, аьлла Ибн Къаййимас. Цундела оцу меттехь салафашех цхьаболчара аьллера-кх боху: المعاصي بريد الكفر. Къинош дуй хьаьрчаш долу. Цо иза хьо керстаналле юьйцуш йолу почта ю, почта ю аьлла, почта. كما أن القبلة بريد الجماع. Къа яккхар. Иза почта ма-хиллара юкъаметтиган. والغناء بريد الزنا. Йиш лекхар, йишнашка ладийгӀар, иза ма-хиллара зина тӀе юьйцуш йолу почта. والنظر بريد العشق. Хьажар ша почта ма-хиллара, стаг хьажара, дӀасахьежар дуй, إلى العشق, цхьа хӀума цунна дезадар, мегаш доцуш а хӀума дезадар, хьарам хӀума дезар. والمرض بريد الموت. Иштта ша лазар ма-хиллара валар дуй, цунна почта ма-хиллара иза. Иштта Хьуле чохь дийцина Абу НуӀаймса Ибн Ӏаббасигара, أنه قال, цо аьлла хиллера: يا صاحب الذنب, аьлла, хӀай къинош хьаьрчуш верг, аьлла. ХӀай къинош хьаьрчуш верг, аьлла. لا تأمن سوء عاقبته. Хьо кхерамаза ма хилалахь, ахь хьарчуш долу къа дуй, цунна тӀаьхьенах. ولما يتبع الذنب أعظم من الذنب إذا عملته. Ахь къа хьарчича, цунах хуьлуш йолу тӀаьхье юй, цунна тӀаьхьа хуьлуш дерг, иза доккха ду хьуна ахь хьарчуш долу къанал аьлла. قلة حيائك ممن على اليمين والشمال وأنت على ذنب أعظم من ذنب. Хьо, ахь къа хьарчучу хенахь, хьуна дехьа а, сехьа а волу стаг вуй, цунах хьуна эхь ца хетар, على الشمال وممن على اليمين والشمال. И маликаш дуй белшаш тӀехь Ӏаш долу, аьтту агӀор, аьрру агӀор диканаш, вонаш дӀаязъеш долу маликаш. Хьуна царах къа а ца хеташ, хьуна цара ахь къа хьарчош, хьуна цара хьуна эхь ца хетар дуй, иза доккха ду хьуна ахь хьарчош долу къа дуй цул а аьлла. وضحكك وأنت لا تدري ما الله صانع بك أعظم من ذنب. Хьо велар дуй, хьуна хууш а дац, АллахӀа хьайх хӀун дийр ду а ца хууш хьо велар, иза доккха ду хьуна къанал а аьлла. وفرحك بالذنب إذا ظفرت به أعظم من الذنب. Хьо цхьа къа дуй, хьан дан аьтту баьлча, хьан самукъадалар дарий, хьайн къа дича, иза доккха ду хьуна бах ахь хьарчош долу оцу къанал а аьлла. وحزنك على الذنب إذا فاتك أعظم من الذنب. Ахь цхьа къа хьарча вахана хьо, аьтту хьан ца баьлла, аьтту ца баьллий аьлла, хьо холчу хӀоттар дарий, иза доккха ду хьуна ахь хьарчош долу къанал а. وخوفك من الريح إذا حركت ستر بابك وأنت على الذنب ولا يضطرب فؤادك من نظر الله إليك أعظم من الذنب. Нагахь санна хьо цхьа хьайн чохь къайлаваьлла цхьа къа хьарчош ву хьо. Цул тӀаьхьа махо и хьайн неӀаре тесна хӀума дӀа а йина, хьо нахана гучуваларна хьан кхерар дарий, иза доккха ду хьуна бах цо. Хьуна хьан дог тоха ца даларел а, хьо АллахӀан, АллахӀ хьоьга хьан къа хьарчочу хенахь, АллахӀа хьоьга хьожуш вуй аьлла, оцунах хьан дог тоха ца даларел а доккха ду хьуна бах цо. И хӀума доккха ду хьуна. Хьан къа хьарчочу хенахь хьо нахах кхерар, и неӀаре тесна хӀума махо дӀа а йина, и нахана хьо гучувалар хьо кхоьруш ву, амма Дала хьуна тӀе хьожуш вуй, АллахӀ со гуш ву-кх, оцунах хьан дог тоха ца ло-кх, цул а и важа нахах, хьо нахах кхерар и доккха ду хьуна бах цо. Хьарчош долу къанал а. ويحك боху цо, ма декъазло ю хьуна. هل تدري ما كان ذنب أيوب فابتلاه الله ببلاء؟ Хьуна хаьий, Айюб-пайхамар, цо хьарчина къа муьлха дара хаьий хьуна? И къа хьарчийна бахьана долуш АллахӀа зийнера иза, في جسده وذهاب ماله, дегӀахь цамгарш цунна кхетарца, цунна даьхни дӀадаларца зийнера АллахӀа. ХӀун дара хаьий хьуна и къа бах цо? استغاث به مسكين على ظالم يدرؤه عنه. Цхьа миска стаг ву, цхьа зуламхо, зуламхох ша кӀелхьарваккха аьлла, орца даьхна хиллера Айюбе. فلم يعنه, цо гӀо дина ца хилла цунна. ولم ينه الظالم, и зуламхо Ӏад аьлла хилла цо, عن ظلمه. Юха аьлла хьан, ма де зулам аьлла а ца хилла цо. فابتلاه الله, АллахӀа иза зийнера бах. Иштта имам Ахьмада аьлла, тхуна Валида дийцина шега аьлла, цу Валида аьлла, шена АвзаӀис олуш хезара аьлла. АвзаӀичо боху шена Билал ибн СаӀд олуш хезара: ولا تنظر إلى صغر المعصية, хьо ма хьажалахь, ахь хьарчош долу къа жима хиларе ма хьажалахь. ولكن انظر, амма хьо хьажалахь, من عصيت, хьо Ӏеса хьанна хуьлуш ву. Иштта وقال الفضيل بن عياض, Фудайл ибн Ӏияда элира бах: بقدر ما يصغر الذنب عندك يعظم عند الله. Хьан къа дуй, хьуна кӀезиг мел хета, АллахӀана иза, хьуна кӀезиг мел хета, АллахӀана иза доккха хета хьуна бах. وبقدر ما يعظم عندك يصغر عند الله. Хьуна хьарчо къа доккха мел хета, АллахӀана иза кӀезиг хета хьуна бах. Хьо Делах хьуна доккха хета, хьо Делах кхоьруш волу дела. Хьуна кӀезиг хета, хьо мунафикъ волу дела. И боху дуй. قيل, аьлла хиллера: أوحى الله إلى موسى, Мусага АллахӀа, Муса-пайхамарга вахьйи дина хиллера: يا موسى, аьлла, хӀай Муса, إن أول من مات من خلقي إبليس. Сан халкъах дуьххьара велларг иза иблис ду хьуна аьлла. وذلك أنه عصاني, хӀунда аьлча иза суна Ӏеса хилла дела. وإنما أعد من عصاني من الأموات. Ас суна Ӏеса хиларш беллачарах лору ша аьлла. وفي المسند, иштта Муснад чохь, имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, ЖамиӀ Тирмизи чохь деана, من حديث أبي صالح عن أبي هريرة, Абу Салихьигара ду хӀара, Абу ХӀурайратигара. قال, цо аьлла хиллера, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла: إن المؤمن إذا أذنب ذنبا, бусалба стага цхьа къа хьарчийча, نكت في قلبه, цуьнан даг тӀехь نكتة سوداء, цхьа Ӏаьржа тӀадам хуьлу аьлла. ТӀадам хӀутту цунна тӀе, отту цунна тӀе аьлла. فإن تاب ونزع واستغفر صقل قلبه. Цо тоба дина, иза юхаволий иза, тӀаккха цӀандо цунна иза дог. وإن زاد زادت, амма цо къиношна мел хьарчдо, и Ӏаьржа тӀадам совболу аьлла. «حتى تعلو قلبه». Цо дина дог Ӏаьржадаллалц. «فذلك الران», и юкъа ран, «الذي ذكره الله عز وجل», АллахӀа Къуръан чу хьахийна йолу ран, догнаш дӀахьулдар дарий, иза ду хьуна боху Къуръан чу дийцина долу. АллахӀа боху: «كلا», иштта дац хьал царна моттар, муха ду, «بل», хӀун ду? Хила царна хиларг хӀун ду? «ران على قلوبهم», церан дегнаш дӀахьулдина, «على ما كانوا يكسبون», церан хьаьрчаш долу къинош дуй, оцо церан дегнаш дӀахьулдина боху. Царна нийсо ца го, бакъо ца го. И Тирмизичо хьадис хьасан сахьихь ду аьлла бохурш ду. Иштта Хузайфас аьлла боху: «إذا أذنب العبد», цхьана лайно къа хьарчича, «نكت في قلبه نكتة». Цуьнан даг тӀехь тӀадам буьллу аьлла. Ӏаьржа а болуш, «سوداء، حتى يصير قلبه», цуьнан дог, тӀаккха цуьнан дог хуьлу, цо къинош мел хьарчадо, «كالشاة الربداء», Ӏаьржа болу уьстагӀ санна, жимма цӀен тӀадамаш болу, тӀадамаш долу тӀехь. ТӀаккха имам Ахьмада дийцина боху: «حدثنا يعقوب», Якъуба дийцира тхоьга аьлла, цо Абу Салихьегара шена хезна аьлла, цо шена Ибн Шихабегара хезна аьлла: «حدثني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن مسعود», доцца аьлча иснад, Абдулла ибн МасӀуда дийцина ду-кх иза. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «أما بعد يا معشر قريش». Цул тӀаьхьа, хӀай Къурайш, аьлла цо, «فإنكم أهل هذا الأمر». ХӀокху белхан охӀла шу ду шуна аьлла. Хилафат юй, хилафат ю кхузахь юьйцург. Халифа Къурайш хила везаш ву. Шу ду хӀокху хӀуманан охӀла аьлла цо. «ما لم تعصوا الله», шу АллахӀна Ӏеса мел ца хуьлу. «وإذا عصيتموه», амма шу АллахӀна Ӏеса хуьлий, «بعث إليكم», АллахӀ шуна тӀетосур ма ву, «من يلحاكم كما يلحى هذا القضيب». Шу цо тилвийр ма ву, хӀара дечиг юй, цунна тӀера чкъор дӀадаьккхича муха дан, и чкъор дӀа ма даккха хӀара дечиг шен чкъорах тила муха йо, иштта шу тилур ву, вайга шуна тӀетосур ву боху. «لقضيب في يدي», цуьнан буйлехь цхьа дечиг яра боху, «ثم لحى قضيبه», и дечиг цо чкъорах цӀанйира боху цо, чкъор дӀа а доккхуш. «فإذا هو أبيض يسلد». КӀай йолуш, шера йолуш дӀахӀоьттира и дечиг боху. Иштта имам Ахьмада дийцина ду Вахбигара: «إن الرب عز وجل قال في بعض ما يقول لبني إسرائيل», лекха волчу АллахӀа аьлла, жуьгташка ша олучу хенахь: «إني إذا أطعت رضيت». Суна сайн муьтӀахь хилча, шен лайш, со реза хуьлу боху АллахӀ. «وإذا رضيت باركت», со реза хилча, ас беркат до. «وليس لبركتي نهاية», сан беркатан чекх а яц. «وإذا عصيت غضبت», амма суна Ӏеса хуьлий, со оьгӀазвоьду. «وإذا غضبت لعنت», со оьгӀазвахча, ас неӀалт олу. «ولعنتي تبلغ السابع من الولد», амма сан неӀалт ворхӀ тӀаьхьенна дӀакхочу боху. Иштта имам Ахьмада дийцина боху ВакиӀигара: «حدثنا زكريا عن عامر». Закарияс дийцира тхоьга Ӏамиригара. «قال», цо аьлла хилла: «كتبت عائشة إلى معاوية». Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, цо яздина хилла боху МуӀавияга кехат. «أما بعد», цул тӀаьхьа: «فإن العبد إذا عمل بمعصية الله». Цхьана лайно, цо цхьа къа хьарчадахь, «عاد حامده من الناس ذاما». Нах хӀинццалц кхесталуш хилла болу нах цунна луьйш хуьлуьйту боху. Нах хьуна лера, дика нах хьуна лера, кхиболу нах хьуна лера, иза хьо къинош хьарчош хилар ду боху цо. Иштта Абу НуӀаймса дийцина, عن سالم عن أبي الجعد. Салимигара ду, Абу ДжаӀд, عن أبي الدرداء, Абу Дардаигара ду аьлла. قال: «ليحذر امرؤ», стага ларлойла, кхоьрийла иза, «أن تلعنه قلوب المؤمنين من حيث لا يشعر». Бусалба наха, бусалба нехан дегнаш кхунна неӀалт аларехь ларлойла иза, кхунна хууш доцуш. ثم قال, цо аьлла: «تدري مم هذا؟» Хьуна хаьий, хӀунда хуьлу иштта аьлла, бусалба наха дегнаш хьуна неӀалт хӀунда олу аьлча? قلت: لا, ца хаьа шена, элира ша боху. قال: إن العبد يخلو بمعاصي الله. АллахӀана Ӏеса хуьлу ша волчу хенахь. فيلقي الله بغضه في قلوب المؤمنين. ТӀаккха АллахӀа, فيلقي الله بغضه في قلوب المؤمنين. И АллахӀ шена ца везар дарий АллахӀ, и бусалба нехан дегнаш чу дуьллу ша боху. من حيث لا يشعر, цунна хаа ца хуьлуш. ТӀаккха وذكر عبد الله بن أحمد, Ӏабдуллах ибн Ахьмада дийцина шен Зухд олучу жайни чохь, шен ден ду аьлла. Мухьаммад ибн Сиринигара дара аьлла. Цо боху: أنه لما ركبه الدين اغتم لذلك. Мухьаммад ибн Сирина цхьа декхар ван хилла-кх иза. ТӀаккха холчу хӀоьттина хилла боху. فقال, цо элира боху: إني لأعرف هذا الغم بذنب أصبته منذ 40 سنة. Суна хаьа, хӀара сингаттам хӀунда бу аьлла. Аса 40 шо хьалха аса къа хьарчийнера, и къа хьарчийна къа бахьана долуш, цундела гуш вега хӀара бала, сингаттам, элира боху цо. وهنا نكتة боху دقيقة, Ибн Къаййима, меттехьа цхьа хӀума ду, нах массарна гуш доцуш долу, кхетавеш цхьа хӀума ду боху цо. يغلط فيه كثير من الناس. Дукхахболу наха гӀалат хуьлу оцу хӀуманехь, цхьа хӀуманах нийса, في أمر الذنب. Оцу къа хьокъехь цхьа хӀума ду вай кхета дезаш боху. وهي أنهم لا يرون تأثيره في الحال. Царна ша къа хьарчича, оцу къано шайн хӀиттина йолу лар юй, иза хӀинца шайна ца го царна иза. وقد يتأخر تأثيره فينسى. И цо хьарчийна долу къа дуй, цунах хуьлуш йолу и лар тӀаьхьа юьсу, тӀаккха йицло царна боху. فيظن العبد أنه لا يغبر بعد ذلك. Лайна моьтту боху, ша и хьарчийна долу къа ду, и бахьана долуш ша цӀа цо бехвийр вац, моьтту цунна боху. وأن الأمر كما قال القائل, цунна хӀун моьтту, цу хьал муха ду моьтту цунна, цхьаммо ма-аллара ду моьтту цунна. ХӀун аьлла цо? إذا لم يغبر حائط في وقوعه, пен охьабуьссуш нахь цо хьуна тӀе чан ца тоьхнехь, فليس له بعد الوقوع غبار, аьлла боху цо. Пен охьабевлла беллачул тӀаьхьа цул тӀаьхьа хьуна цо чан тохар яц цунна аьлла. Иштта ду моьтту царна иза боху. Къа хьарчийча хенахь шен цунах цхьа а шен вон болх ца хилча, къайладахча шен иза, цӀаллиг цӀа цунах шен вон болх хир бац моьттуш валахь, иза доккха гӀалат ду боху. ТӀаккха وسبحان الله боху цо, массо а вочунах цӀена ву-кх АллахӀ, Ибн Къаййимас. كم أهلكت هذه البلية من خلق. Оцу балано, оцу хӀумано ма дукха нах хӀаллакбина-кх боху цо. وكم أزالت من نعمة, ма дукха ниӀматаш дӀадаьхьна. وكم جلبت من نقمة, ма дукха баланаш деана. И вай дийцина долу хӀумано. Ша къа хьарчича, цунна шен лар ца гича, и цунна вицвалар. وما أكثر المغترين بها من العلماء والفضلاء. Оцунах Ӏехабелла дукха бу хьуна Ӏелам нах, дика нах, فضلا عن الجهال, жахӀилшна буьйцур бац вай. ولم يعلم المغتر أن الذنب ينقض ولو بعد حين. Оцу Ӏехавеллачунна ца хаьа боху цо. Оцу хьарчийна долу къа дуй, цо хьуна бохам бо-кх. Цо бохам бо, ولو بعد, цхьа хан яьлча а боху цо. И къа хьадасло-кх боху цо. Къайладаьхьна Ӏаш долу къа дуй, къайладахана долу къа хьадасло-кх и. كما ينقض السم, хийла стага дӀовш мелча. ХӀинца цунна ца хаьа, цхьа хан яьллачу хенахь, цунна дӀовш меттах долуш хуьлу-кх, иштта къа меттах долу боху цо. وكما ينقض الجرح المندمل على الغش والدغل. Хийла чов, стаг дӀайирзина чов юй, эш харцдерг дийцина, Ӏехабина, иштта дац, важа дац, дӀайирзина чов, мацца эстал хьан ма эстало боху цо. Бакъдерг билгалдаьлча. Иштта хуьлу боху цо. Имам Ахьмада иштта дийцина боху, Абу Дардайгара ду хӀара: «اعبدوا الله كأنكم ترونه», аьлла боху. Аша АллахӀан Ӏибадат дойла, и АллахӀ шайна гуш волуш санна. «وعدوا أنفسكم في الموتى». Шайн догӀмаш делла ларалаш, Абу Дардас боху. «واعلموا أن قليلا يغنيكم خير من كثير يطغيكم». Шуна кхачам йолу кӀезиг воле ю шуна, дукха йолу шу Ӏеса догӀур долу дукхачул а, дукха долу хӀуманал а. «واعلموا», шуна хаийла, «أن البر لا يبلى», дика хилар дуй, цкъа а тишлуш дац шуна, дӀадолуш дац шуна. «وأن الإثم لا ينسى», иштта къа дуй, иза цкъа а дицлуш дац шуна. «ونظر بعض العباد إلى صبي», цхьацца Ӏибадат деш хилла болу наха цхьаъ цхьана жима кӀантига хьаьжна хилла, «فتأمل محاسنه». И кӀант вац, жима берига хьаьжна хилла и цхьа, цуьнан хазалшка ойла йиш еш, вочу агӀор хьаьжна-кх иза. Берига хьаьжна хилла иза. «فأتي في منامه وقيل له», гӀенахь цунна цуьнга элира боху: «لتجدن غبها بعد 40 سنة». Хьарчийна долу и къа дуй, цуьнан тӀаьхье ю хьуна 40 шо даьлча карор ю хьуна аьлла. «هذا مع أن للذنب نقضا معجلا لا يتأخر عنه». Иза хьуна кхано тӀе, къа дуй цо, кхано тӀе хьуна деш дерг ду бах. Иштта хӀинца хьуна сиха цо деш долу дуккха а зенаш а ду хьуна цунах бах цо. Сулайман Таймичо аьлла бах: «إن الرجل ليصيب الذنب», стага цхьа къа хьарча ма до, «في السر», къайлахь, «فيصبح عليه مذلته». Ӏуьйренга волу иза, оцу къано, хьарча къано, цо и сийсазвина а волуш бах цо. وقال يحيى بن معاذ, Яхья ибн МуӀаз ар-Разичо аьллера бах: «عجبت من ذي عقل يقول في دعائه». Хьекъал долуш волу стаго, Дала хьекъал делла волу стаго олуш, шен доӀа, ша олуш волу, олучу хенахь цунах цецволу ша, цо хӀун олу цо: «اللهم لا تشمت بي الأعداء». ХӀай, я АллахӀ, мостагӀий соьх кхаьбна ма меха бохуш доӀа деш а ву иза, «ثم هو يشمت بنفسه». Иза ша ву-кх шен дегӀах нах кхаьбеш, «كل عدو», мел волу мостагӀа кхаьбеш. قيل, цуьнга элира бах: «وكيف ذلك؟» Иштта муха хуьлу аьлла. قال: «يعصي الله», АллахӀна Ӏеса хуьлий, «ويشمت به في القيامة كل عدو». Къематдийнахьа цо шен мел волу мостагӀа кхаьбдийр ду цо шех, АллахӀна Ӏеса лавар. وقال ذا النون, Заннун, Юнус пайхамар аьллера бах: «من خان الله في سره», АллахӀ къайлахь, АллахӀна Ӏеса хилларг, АллахӀна ямарт хилларг, «هتك الله ستره في العلانية». АллахӀа цунна къайлахь долу цунаш дуй, АллахӀа гучудоху нахана боху. والحمد لله رب العالمين. Цу тӀехь тхан тоам бийр бу вай.